Es un honor para nosotros presentar el videoclip Pájaros Malignos, después de 20 años de trabajo musical de la banda. Agradecemos a toda la gente que nos acompaña, los hermanos del alma, los hermanos de sangre, los amigos, las amigas, los familiares, todos aquellos que han puesto un granito de arena para este sueño. Somos una banda independiente. Comparte, difunde, Flor de Litos somos todos.